Hautoto, hautoto, ko Tū heke ana, ko Rongo heke ana, ko te ngahau o Tū. Utaina taku ika nei, he kawa tua maunga, ka wiwini ka wawana ka rapatatu ki te rangi, aue hī! E kō ana te reo rāiri ki te hākerekere, ūehu ana te whenua i te takahanga o te mana tuarea, o te awa kairangi ki runga ki te papa o Tai te rere tāwhao, rere tānga o Tai takōpiko nei te awa tipua, He piko, he tipua, he piko, he taniwha e, e tū atu nei, e tū atu nei. Whano, whano, haramai te toki, haumia, huia e, tāiki e. Piki tū ana te rere o taku manu mai i te waharoa o te tūara maunga Puaheiri a Rimutaka, ka kake ake te maunga kōrero o Pukeatua, tatū atu rā taku manu ki te papa o Taita, te ika pahitanga nunui, ororo mai tēnei rā tēnā koutou katoa. Kei ngā huihuinga tāngata, ngā kākā wahanu, ngā whiriwhiri o te iwi, ngā mātāwaka e hui mai nei i runga i te papa tūranga ki Taita, e ngā maia, e ngā toka nuku o tēnei rohe ingoa hei muri, nei rā ngā mihi matihere, matakoakoa ki a koutou katoa. Ka huri taku waka ki taku kaupapa kōrero. He aha tā tātou e whai tonu nei i ngā tikanga ako a tauiwi? Hei uruparenga tuatahi, ka tīkina e au e runga āhua hei whakaarotanga mā tātou. Tuatahi, te āhua o taku maimaiā. Hei tā Martin Luther King, He maimaiā tōku! Ko te karamuimui a ngā ākonga mai te pere tuatahi ki te pere whakamutunga, rā atu, mārama atu, tau atu. E noho tonu ana te akonga Māori ki te kura, engari, kaua mō te kai noiho te take. Kaua mō te whaiwhai panikoti, tarau poto rānei te take. Kaua mō te kai noiho, kaua mō te tākaro hākinakina noa nei te take. Engari tērā te āwhero e noho tonu ana te akonga Māori ki te aha? Ki te aha? Ako panuku, eke panuku, eke tangaroa, haumia, hui e, tāiki e! E noho tonu ana i roto i te akomanga ki te whakatipu, ki te whakarea i ō rātou pitomata. He aha te pitomata? He rite ki te kākano, ki te kore e pai te whāngai ki te kai. Ki te wai, ki ngā hīhī o te rā, ka kore e tupu, ka kore rānei e tika tutu. Noho koromeke tonu ana i te, i roto i te oneone e moe ana, ā, mate noa nei. Ka kore e tupu, ka tupu mārika rānei, engari kua taru kē te hua, kīhai, ko te putiputi. Tērā hoki te āhua tuarua, arā, te āhua o tēnei ao, i tēnei wā. Ki ētahi o ō tātou kura mai te taenga mai o tauiwi me ō rātou ture patu tamaiti e kōrero Māori ana, ā, tae noa mai ki ēnei rā. He takahi tikanga, he takahi reo, he takahi wairua nō rātou kē te hē. Maringanui nei mātou i te tokonga ake o ngā kura kaupapa Māori, ngā wharekura Māori, ngā wāhanga reo rua ki te kura, me kī ake, he āhua pai tērā. Ko te mateke, ko te nuinga o ā tātou akonga Māori kei ngā kura auraki e taka pōrearea ana. Nō reira e mea ana ahau, kei ērā momo kura te wāhi me whakatika ake. Ko te mate nui rawa atu, nō wai ēnei akonga i kōrerohia ake nei e au? Nō tātou kē. Nō reira, kia takina ake rā ko te wero, kia mouri ake rā ko te taki. He tamariki ēnei nō tātou anō, mā tātou anō e tīaho te māramatanga ki te huarahi tika. I roto i ngā tīkanga ako a tauiwi, kāore he mana Māori, kāore hoki he wairua Māori tō ēnei kaupapa. Ko tērā te take me huri aua kaupapa mai ngā tīkanga a tauiwi ki ngā tīkanga a te Māori, kia whiwhi wairua ēnei kaupapa. Ki tōku kura, he maha ngā kaupapa e taea ana koe te ako i roto i ngā tīkanga a te Māori. Mēnā ko au te tūmaki o tētahi kura, me ako katoa ngā taura i roto i te reo Māori. Nā te mea, mau tonu i te wairua o ngā kaupapa ako Māori. Engari, he take anō tērā. Anei ētahi o ngā kaupapa ako i roto i tōku kura. Tuatahi, ngā mahi a Tāne Rore rāua ko Hine Te Rēhia. He aha ai? Kia whakangungu i ngā pūkenga kapa haka. Kia ako i ngā waiata tawhito a kui mā a koro mā. He iti te kupu, nui te kōrero o waua waiata rā. Me ako ka tika. He momo korikori tinana hoki. Tuarua. Tuarua, te waharoa. Ko tēnei te take ka ako pēpā ana ki ngā ngā mahi taniko, ngā whakapapa o ngā atua, te taiao. Tuatoru, te pūtaiao. Ko tēnei te take ka ako pēpā ana ki ngā ki ao kē, ngā whetū, te taiao. Kāore e kore mēnā ka whakaako i ēnei kaupapa ki ngā kura, ka angitū ngā hinengaro a ngā tauira i roto i ngā tīkanga o tauiwi. Ka heke, ka iti haere ngā mahi kino a ngā tauira i roto i te kura, ka heke haere te kitenga o ngā taura e parahuti ngā hōu, e meke pakitara ana, e kangahie ngā kaiako, me ērā atu o ngā mahi kino e haere ake i tēnei wā. Hei tā tā Hēmi Hēnare, oh, God, whau. He kōrero i puta atu i a John Tamihere mō te rohe o Waitākere e pēnei ana. Ko te takenga mai o ngā hāpori, ko te ahurei o ngā hapū, ko te kura. Mēnā ka tika te kura me ngā kaupapa ā-roto, ka tika hoki te hapū. Āe, he, he huarahi tino uaua rawa atu ki te whai, engari ki te kore tēnei huarahi e taki i tēnei wā, auē he mate ā-moa kei te haere mō te iwi Māori. Ka noho ko tātou tonu hei papa, ko iwi kē hei tuanui. Nō reira hei whakakapi i ngā kōrero, he waiata nā Tuini Ngāwai tētahi whiti. Anei te waiata e kīa nei ko te mātauranga o te Pākehā. Te mātauranga o te Pākehā, he mea whakatō hei tinanatanga mō wai rā, mō Hātana, kia tūpato i ngā whakawai, kia kaha rā, kia kaha rā. Te mātauranga o te Pākehā, Patipatia ka muru whenua, kia kaha rā, e hoa mā, kia mutu anō te tanga manawa, oranga, oranga. Nō reira huri taiāwhio i te.